Әйел бір қолымен бесікті тербетсе, екінші қолымен әлемді тербетеді деген бүгін қанатты сөз бар халқымызда. Бүгін де сол біздің мемлекетіміздің айбындары шалса, айбаты көтерілсе, елдің әлеуеті артса, халықтың жағдайы жақсарса, сол жерде әйелдердің рөлі аяқша айтуымыз керек. Всем нашим девушкам, любым дамам, которые каждый день вносят своим трудом огромный вклад в развитие нашего мира, города Господина Роза. С праздником вас всех, от всех мужчин города, продолжаем. Очень приятный вечер, очень красиво, все обстановка прекрасная. Большое спасибо Айкин, что он нас отмечает.